Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 4 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamot raikké. Allah taala añáráre moidanor hédmot gorábar onorár fúañre. Acá gorí de ki onorá zedún ahbab Arkan nombor wanor muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onoráre yó sóiyi salamot raikké. Allah taala onoráre yó mumikká sóiyi salamot rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onoráre aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onorá zano, onorá óilde añárar amir muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar bicí adoijja guruf, onorá adoijja báiyain, dhakor báiyain. Añáráre amir sáfe barbar onorár bicí tazkara goittó. Allah taala añáre eén hodún dini báiyain muhaiya gorí diyé, ziíne añáre kodome kodome muhábbot goré, añár dinor dase modot goré, eén hoiyére añáráre onorá tazkara goittó. Incáallah, añí no tákile yó e báiyain iíne tuáñráre no fáraibó, moidanoré no fáraibó, mozlum koumoré no fáraibó, Arkanor zominoré no fáraibó, eén hoiyére añáráre amir sáfe barbar onorár taarif gorát táke. Te alhamdulillah, añára yó onorár muhábbot iín, onorár muhábbot endilla gaa mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorár dase ei muhábbot iín foórai no farim. Aziya onorár muhábbotor mazé óiyore, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyore, aziya añárattú Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ki onorá zano, eçé ibade manúic cóhid ói giyé goi, yar bade ítarar boubain dase kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobú ham iyanore dóri táikki de ki Allah, onorár muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala dase onoráre, ó Allah, ki hoitam, onorá Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, tarálla ze sóab, onorá górot tákiyore, femilir mazé tákiyore, duré tákiyore, onorá zibá niki hédmot gorár. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا." Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, zanoré hátor mazé loiyore, cahádotor fiyala háibolla, cahádotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, íinor hóbor giri goijjé, ítarare saman muhaiya gorí diyé, ze honó cókole, ítaralla yó jihador borabor sóab. Onorá Allah taala dase yíanor mazé onorá raikké de noné, Allah taala onoráre mouka diyé. Incáallah, onorá mumikká yó mehénnotoré barái loi zaiyore, mehénnotoré age loi zaiyore, aró dase bicí mehénnot goríba buli acá gorír. Allah taala onorár juhudoré kobul gorouk. Allah taala onoráre mehénnot gorí dinor bodolor mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorár loi razi ók. Tóile hás gorí zibá muúntu niki purogaram aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir purogaram. Acá gorí de ki onorár zibá kurbani asé, ibá ala tarin kurbani. Kiyólla hoi faro né? Onorár kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Ziínolla bóliyore moille bela hísab kitab jonnot. Ziíne aziya bou fuain gór bari félaiyore, aziya Allar dinolla bóliyore, Ruáingga koumor hókolla bóliyore zan di féler, héndilla maincé háibo de íin Allar meheman ókkol. Étolla acá gorí de ki onorá, alhamdulillah, age yó to onorá bicí bicí diyo, íin añára dase, añárar dilor mazé íin yad asé. Onorá ze kurbani dór, ze mehénnot íin gorór, íin añárar sógor muúntu noné, añára beggín dekír. Incáallah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onorá mumikká, goto bosórottú onorá e bosór mehénnot goríyore, aró mumikká mehénnotoré barái loi zaiyore, onorá kurbanir mazé hissá loiba buli acá gorír. Allah taala onoráre jazaye háir dibo, Allah taala onorár háyat, sehet ar amodoniyotor mazé borkot dibo. Incáallah onorá Allar dinoré no búliba, onorá mujahid báindoré no búliba. Onorá mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onorá mozbut tákibo. Incáallah Allah taala añára beggúnoré kiyamotor maçor mazé añáráre ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incáallah mujahid báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onorá e bosór, goto bosórottú onorá mumikká bariyore zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba buli. Allah taala onorár juhudoré kobul gorouk. Allah taala dase onorár mehénnotoré zoriya banaiyore Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor jhandaré bulond gorí douk. Incáallah Allah taala onorá dase onorár cúkuriya añára no fáraiyum, onorá yó dase añárar mehénnotor cúkuriya no fáraiyum buli acá gorír. Eddúr loi hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.